Hello, good morning to everyone. Live phaina naimani, live phaimani aro khe net problem tongkha. Ang miyan simi hobong thujakya. Phungni 9ta hai khe 10ta o nogo mai se phaimani. Agartala thangwi ang tabuk Teliamura amchaini Khowai hangkorni ang tabuk Uttor Maharani amchaio kaisa jaga phaijak, chini YTN Warriors, chini Dilip Mundani nok gana ang phaijak. I abo Dilip Mundani nok. Tangwi ma phaikha hwnkhe miya khoroksa ani da Biswajit, bo khoroksa police officer, OC bo, bini nogo tongnai chwrai khoroksa Ringma Munda, borok bo bai wngya, haphano bo 15 theke 16 year bini nogo tong tongkha. Bo mi achomsa sak hamya wngwi, norok ani Facebook post rok bo nukha na, WhatsApp post rok bo nukha na, hwnkhe bini nogo thangwi nai chwng bono ILS o twlangkha, hwnkhe bo horni 6:45 hai khe 7ta, wngya khe 7:15 rogo bini langma chokha. Bono kitingwi chwng ILS o tongkha horni 1ta jora. Boni yagulo chwng Uttor Maharani o horni 3ta, 3:30 o phai sok phaikha. Tabuk ang thuya kho, hopong gwlangsa aikha, sal chang chang tongkha hwnkhe ang oro phaimani yagulo oro borok malaikha hai wngkha, hwnkhe thuna to tai muchung liya no, hwnkhe chwrai belai kaham tongmani. Bini tangwi bo thwimani reason ang nono kisa sai khna rwno. Bo bini miya je report mankha, sal kwdwngma romwi bo maybe bo sak sak weak wng tongkha na, bo sak chaya wng tongkha na, bo sarakya phano wngkha na. Phiya salni salam swkango bono check up khaikha ILS hospital o. Hwnkhe bo aphuru je bini sak sari hai tongmani check up khaimani yagulo khwnai report ma tongmani. Hwnkhe mi achomsa bini sak sari sas kosto hai langma nasemai hai wngnai bono admit khai thangphuru ulo thwimani yagulo sai mankha je bini hemoglobin 4 ni sephano kom, khoroksa bwrwini hemoglobin tongna nango 13 to 14, chwla ni khe 15 to 17 tongo, but bini hemoglobin hwnkhe belai kheno kom. O swkango doctor check up khai phuru bini oxygen level 90 tongmani, but miya oxygen level 50, tei bini hemoglobin khe 4 ni sephano tola. Hani bagwino chwng bono chwng banchini maliya, chwng bono chini yaphao tongmani buya ba. Hani bagwi tini ang oro ma ai phaikha, ang tabuk oro thuya kho, bini kasto khlaimani yagulo no ang kutulnai. Tei chini khoroksa chini Dilip Munda Warriors bini bo relatives kalaio. Hani bagwino ang tabuk Uttor Maharani Khowai amchaio sok phaijak, ang oro paisokjak. Kwbangma borok swngkha sabo tamo bomtwi kwlai hinwi. Ang kisa phunukgo chini bini khe, bini bumung khe Ringma Munda, bo sal kwdwngma romwi darani nukhungo bo 15-16 bosor romwi tong tongmani. Ang boni mangpili kisa phunukgano nokno, norok chajakya phano wngwi mano, but ang bini mwkhang kisa phunuknai chini Ringmano. Tabuk oro rokojak yang bini mama tongo. Miya chwng horo, horni 3ta rok tubukha. Bo khe Ringma. Biyang bini langma chokha. Chwng hopong thuya kho. Chwng oro phaijak, chwng Uttor Maharani kamio chwng phaijak. Yango Khowai angkoro. Chwng phaijak, bo miya bini sas kosto wngwi bini langma chokha. Haiphano chwng bini bagwi chwng jothesto chesta khaikha. Haiphano thwimung to chini, thwimung thamung to chini yaphaio ba, haiphano chwng wngkha khaikha. Haiphano chwng bini pholani bagwi chwng surinai. Chwng suri tongo, bini jate bini phola khakchangma wngthung. Ang jotono koinai bini bagwi surinani bagwi. Ang tabukbo thuya kho, ang oro phaijak.